Salut à tous. Aujourd'hui, je vous emmène au cœur de Nature Chasse en Fête 2025, ici au Château du Grand Jardin à Joinville. Animation, terroir, tradition et nature au rendez-vous. On découvre ça ensemble. C'est parti.
Bravo. Pas Jean. J'aurais insisté un peu. Goûte en voir, si le vin est bon, attention. Goûte en voir, oui, goûte en voir, goûte en voir, le vin est bon. Goûte en voir, goûte en voir, goûte en voir, si le vin est bon. Allez un peu, s'il est bon, s'il est agréable, j'en boirai 5 à 6 bouteilles. S'il est bon, s'il est agréable, elles sont partout, j'en boirai 5 à 6 bouteilles. J'en boirai, j'en boirai, j'en boirai.